Tulad da, nga agsarak da iti may sa restaurant. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o ita alawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mailawan? Apay ko maamailawanan. Mailawan ka iti saan nga umno a lalaki. May salaang ti kaayan-ayat ko. Sa anak to ang mailawan iti kaanuman. Day tangarod ti pagsaritaan ta ita. Nalpaskan ana ilawan, ading ko. Anya ti kayat mo asawan? Asawak ni Dave. Kat adda dua nga anak ni. Anya? Pudno ka di bagbagam? Ti amok kat barupay ni Dave. Tapno mamati ka. Ipakitakan ka ti marriage contract mi. Irwar ko manipod iti bag ko. Tapno makita. Oh, aday ta. Ada asawa ni Dave? Day ta tipod no ading ko. Siyak ti asawa na. Siyak ti para asikaso kadagiti anak mi. Gaputa ka na yun akurang ti ititad na nga bastumi. Kapilitan asimuragak iti trabaho. Kasanon dagiti anak yo. Kapilitan nga impaw awir ko pa'y kaninanang ko. Kasta ka di. Lading itak tinapasamak. Diya ka mo nga da asawa ni Dave. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mark? Diya ka mo taramita kita gayam. Nasakit unay tinakam ko. Ha? Anya tinapasamak? Ni Dave. May sagayam nga impostor. Diyak ninamnama maramid na tikastay kanya. Ayan mo ka di. Umayak di ta ayan mo. Tagsarita ta. Dito restaurant iti crossing. Umay ka kuma. O sige, urayan nak di ta. Alaman nga rod gayam. Kasapulak ti mga dingay kanya kita. O sige, agrubwata kon, Gayam. Ne, papanamon, merci. Apay akas lagdardaras ka. No kayat mo, sumurot ka kanyag. Agsang sangit itay ni Elaine, idi mawag. Mapanak ka no iti ayan na. Agsang sangit? Taapay. Adan samot saan daan nagkinaawatan ka ni Dave. Sige, intan. Kaasimot ti babaeng ay ayatag. Manong, sigurado kang ay ayatam ti Gayam ko? Masigurado ka din ko. No saan man ti marikrik na ita iti lalaki nga inayat na. Saan to kanya? Inta nga rodan. Magagaranak no apay nga imbaga na nga impostor ni Dave. Kunakon kat. Damok pa'y laang ang makita day di lalaki. Addan pa nagduwa-duwa ka. Ada ka din napasamak, Gayam. Apay nga imbagam nga impostor ni Dave. Aday mawag kanya ka babae. Nagsinara kami dito itay. Imbaga na nga asawa na kano ni Dave. Anya? Saan nga ta ati babae ni impostor? Impakita na kanya ti marriage contract da. Kasta ka di. Niko. Iyam-amukan ka ti kabsat ko ni George. Elaine, saan arumbang asayaman ti luwam? Kadagiti kasta ak klase ti lalaki. Diyak ninamna mga dagaya masawa na. Imbag ta na amuam, itata na sa papay. Nabiit kayo pa'y matkano, kuna ni Mercy. Sapay at the out of town date mi kumain ton Domingo. Saan kan amapan ijay? Umay kalaangan iti balay. Sikat ikang runaan a bisita mi kanimano. Mabalin ka di aron war tayo ita kadagiti umbing. Nalipatam ka din nga at the seminar ko. Imbagak ta itaken kan iti ah. Ha? Seminar ka di talaga ti papanam? Sapay ko mga rod. Tamayat ti banagan day taas seminar mo. Talaga amayat ti banagan na. Naragsak lakit di dahi a seminar. Anya ka di nga oras ti ipapan mo.
Kalpasan ti pangal daw. Kan maturog kami jay. Aglangan ka inton Lunes? Saan? Agdiretso kami to iti opisina. Sino ti kadwan? Aguray ka man. Apay anagado sa ludsod mo. Di mo matla idaam-am mo, uray ibagakan ka. Inalamot tanday tabag mo, anak ko. Pag seminaram ka day. Saan yun nga amon, nanang? Tadi yung matlaam mo. Inakid din. Agsinara kami iti kadwak ama pa nagseminar. Asino ayaday ta akadwam. Nanang, uray ibagak kada kayo. Saan yung matlang amam mo? Mala, inakon. Ay mabayag kayo kadi iti papanan niya. Saan nang? Sumr kami matlangin ton Lunes. Na, adda ayamot kasta. Ay sabalin samot ti papanam. Anya lagi din ayan ni nanang. Anya kumaasabali. Nakitat mo siya manugang mo nga adda awit na abag. Papanan na nga ta. Nakita mo gayam. Apay adi mo dinamag. Siyak mo ti pagdamdamagam. Ne. Hey, ikwa ada yung ngamen ti ayan ko itay. Isuasan ko ang nadamag. Maduktalak metlaang no sa dino ti papanan ni Dave. Kahit asino kay ti pagdamagam? Ni Dave? Adu dita ti mabali na pagdamagan. Sos, igaraw mo man ako na kaon ti kinalaing mo ang makimarites. Nasken ama amwak no sa dino ti papanan na. Amangan no saan nga amo ni Jay ti papanan na. Ay amangan no si kapay lang ti makauna amangan mo no papanan na. Pagdua-duak no sa dino ti papanan ni Jay. Nakita ni tatang mau nga adabag ni Dave Abimanaw. Napanan na ka day. Jaklam mo no matuloy iti papanan na, nanang. Matuloy? Anya ti kayat mo asawan? Saan ko amabalin nga ibaga kada kayo? Ngamnam na maek, asaan amatuloy ti panggap da papanan. Anya ti kayat mo asawan? Di ka maawatan. No napatag-unay kan katimay sa atao, aramidam ti rumbang, no makitam asumyasin ti ay-ayatan. Isu ka di Abimanaw, ta sumyasin ako nam? Namnamaak nga agsublimat laang nanang. Ngam urayan tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Burbur, tsaka tao. Di mo pa'y lakat ibaga no papanan na, kanapay Abimanaw. Itayak pa ilaan dito'y kantin. Namaman pa ilaan ni Elena. Tinasayat. Awagak man. Aday. Hello? Apay nga inawagan na. Sweetheart, ayan mon. Itayak pa ilaan dito'y kantin. Ngamawan ka matan. Jack ni namnama anapaklan ka aman loloko, Dave. Ha? Anya ka titi sasawa mon? Di kan aging didiam mo pay Dave aman loloko. Di na kun kasarsarita. Kan di na kun urayan iti ibagbagam nga out of town day. Apa yan, sweetheart? Saan ka di nagtulagan tanda ito abanag? Saan anaso di ti panagayat mo kanyak? Lino ko na. Elaine, amo ti langit no kasano ti panagayat ko ken ka. Amumot ti langit. No kasano ti pananglokom kanyak. Elaine, pangaasim ko ma. Sweetheart, patuluyan ta kumatidait ta. Di na ko mapagbalinan akas kan ka. Asaan anaso di ti panagayat na. Bye. Hello? Elaine! Anyamatan. Ubaw anam-nama. Ragsak ko ma. Nagbalin pa'y alitay. Apay. Anya nga taya tinapasamag. Day, apa yan, Day? Anya ti aramidam dita. Anya day taga itsuram. Kas kalaupay nga naagawan iti ay-ayam. Ako. Apay nga da kayo dito, hinang.
Ay, jak matamaw no hapay nga dak ditaw. Ada ngamin nakadamagak, anakita da ka kanu ditaw nga adaaw awagam iti cellphone maw. Idi kwan, kasta kanu matinti itsuram. Ha? Apa yan? Ay, tinasayat nanang. Panawan dakit di. Kayat ko ti agmay sa. Kat, taykon ko na ni abalayan a seminar maw. Saan ka no matuloy nanang? Seminar laang asaan anatuloy. Iso ti pagkaskas taam. Ay, una yan. Elaine, imbag ta pinatgam ti awis mi nga umay ka dito'y balay. Imbag lakit din. Ta sa anak pa'y anapan iti pagsinarakan mi kumakin ni Dave. Elaine, no pinasakitan na ka man ni Dave, bayam kuma, asyak timang punas iti day taas. Diyak pa'y kaya't apagsaritaan ni Dave, Mano. Okay, lipata mo. Ngamrumbang asaan ka apa-apekto iti napasamak. Tulungan ka mangipat. Nakarikap pa'y ti pusok, may papan ka na yan. Sa anak pa'y anak kasagana. Makauray, tinasudi a panagayat. Uray kasano kabayag pa'y dayta. Kasta, tinasudi nga ayat. Diyak mo na makasara kakpay itinasudi nga ayat. Saan agaputan nasaktan ka iti damo, kat masaktan ka manen iti sumaruno. Kunak man noing ka makiseminar ako nam. Apay nga dakan. Oh, malas nga aldaw ita nanang. Apay amalas. Awan ti malas nga aldaw. Amin nga aldaw kat inaramid ti apo. Tilaang tao ti mga aramid iti kunada amalas. Asino nga tayo ti man nakibiyang. Dinadael na tinaragsak ko mga aldaw ko. Kasano ko mati panang dadael na itiragsak mo ako nam. Ay agawid kakit din ija balayaw. Sigurado nga agur-uray ijay ti asawa kanan nakiyaw. Nagpalabasak pa iti sumagmamano nga oras dito inanang. Anya nga minti parikot. Aya. Adda ka di rumbang amaamuak. Awan nanang. Ala, bay andak pa'y kuma dito'y balayo. Kayat ko, ti agmay maysa. Imbag ta nagsabat ta abalayan. Apay ka di akasla adda pa kariribukan ni Dave. Ay, jakmet nga ron maawatan, abalayan. Simmang pet anakaro tila dingit na. Jak mo, no apay. Mapanak ko maidya balay da. Tadamag ka ni Jed no apay. Ay, kasta kumamet ti aramidak, abalayan. Ay, husto met ang nagsabat ta ditoy. Kasta ka day. Kayat mo asawan. Ije balayaw tinagawidan na abalayan. Kasta nga rod. Adda pa'y la ije balay. Ibabaon ko nga agawid ije balay da. Ang aguray kanupay. Limpyo pa'y nga tati utek ti anak mo, abalayan. Ay, jak mo. Ay, pasensya ka na, abalayan. Ay, intaman nga ron ije balay da, takasarita ta ni Jade. Nakaumay kami kani abalayan, tapagdamagan da ka, ano anya tinapasamak ka da kayo kani Dave, anak. Ayan ka din ni Dave, nanang. Adda ijay balay. Ay, apay nga taan naliday asimang part. Nagapa kayo kade? Saan kami anagapa, nanang? Idi nakitak ija asidag ti opisina da. Kasla ube nga naagawan iti ay ayam. Ay, simang putmet ijay balay. Anakaro tiliday na. Awan pa ka inaigak itikas di amarikrik na ita. Ngam, amok anapaay ti panggap na amangi date iti babae. Ha? Kasano nga amam? Nangag ko ti saritaan da iti cellphone iti babae nga agsinarak da kano amapanda ag date. Kahit anya ti naramid mo. Napan ko kinasarita di babae, nanang. Imbagak asyak ti asawa na.
ken addan dua nga anak mi. Ay ayatem kadi pay lati asawam, ken ipatpateg mo kadi dagiti anak yo. Ha? Anya ka di day ta sa ludsod yun, nanang. Anak ko, saan ka nga taa masaktan no makilalaki ti asawam? Apay ko makilalaki, nanang. Kayat ko laeng nga ipakaawat ken ka anak ko. No kasano ti riknam no makilalaki ti asawam. Ammo kon no apay analiday ka. Nanang, anya ka din ti sasawon nyo. Saanen ang masapul nga ibuksilak? Ammo mon ti kayat ko asawen no adda panunot mo. Nakaamuan nyo ka di iti dayta. Anak ko, awan palimad adin tulong tao. Yan mo na. Apay aday ito lang ti sweldong lakay. Sapay gumatang kiti agas ti anak ta. Ano taday tamat nga rod tinabati. Ado mo ti paggastuan ni dya opisina. Dakkel mat ngamin unay tinaksay lakay. Sapay awan bagas kun iso aminan iji kusina. Anya nga rod. Alangan mat, asa anak nga agmerienda iya opisina. Kat mabisinak mat. Adala ko maagawir, tapno agtrabaho akmat. Narigat mat ngamin ti agawir kan agtagibalay. Saan mat nga rod mabalin na siyak ti agawir? Si kamot nga rod agpadpadidi. Ay, imbag ta nakita ka dito'y dalan. Nanggaw ti saritaan nyo iti asawam iti kalman. Ne, anya man ang tinangag yung nanang. Ay kakaasimot ti asawam amang benbenat iti sweldom. Apay akurang ti ititid mo iti asawam. Sus, alangan mat nga itid ko amin. Kasano akpay nga nanang. Addan pamilyam. Isuda ko mati ipang pangrunam. Agyaman dakit di, taik ikakpay ida iti sweldok nanang. Pagyamanan da ka di ti kurang nga ititid mo. Ay di kalamaasyan ija asawam. Nakaan-anos. Ne, katuray siyak mat. Naano sakmat nanang. Saan ko mat ida saksaktan? Ay, pudno. Saan mo idaasaksaktan iti pisikal? Ang saan nga ta masaksaktan ti asawam iti kaunggan na? Sinong batam ka din ni Dave? Nagtaarlakit din dayjay a lalaki. Saan ko pa'y asinubatan gayam? Ngam, adamat panagayat mo kankwana. Saan ka di? Saan ko nga ilibak? Nabayag basitan nga agar-aram kanyak. Ngam, jakman amo. Takasla sa anak pa'y anak kasagana amang sungbat kankwana. No siyak siguro ti inaram na. Ay, sinong bata ko na? Loka. Imbang tadi mo nga rod inaram. No saan ka kumaagayam? Siya kun ti mangaram. Mabalin ayamat asikapay ababa iti agaram. Kat, anya ko mati dakas na? Uy, sumungad manen ni Dave. Umay dito'y kantin. Adda man ti manager ta di ti kantin. Ti para bayan. Hi, girls. Makikatugawak man? Of course. Kay kayat mi tap na dagbayad iti snack. Basta agtugawak iti asidag ni Elaine, ha? Okay lang asyak ti agbayad iti snack. Mabait lang nga ro ta umalisak dita. Tasika ti agtugaw iti asidag ni Elaine. Kakaiso na nga dagbayad. Oops. Agyamanak. Makatugaw ko manin ni napintas nga Elaine. Elaine, sung batam nga minin Siyak to ti maid of honor. Ay nadidak man pagtinulungan ta mga numamati akada kayo. Rumbeng amamati ka. Taday tatipudno. Nanang, ado ka diti bagasyo. Umutang akman.
Saan ka di anabiit pa'y nagswildo ni Dave? Di ka kadigim matang iti bagas yaw. Basit laang mo tintad na asweldo na, nanang. Gimata nga kami iti agas dagiti ubing. Adama nga min nakadamagak. Akanayon nga adda kadwa ti asawam iti opisina da. Saan nga ta aday jay matidadoma paggasgastusan na? Anya? Kakaasyak amang yan anay iti sweldo na? Idinto ta da babae apaggasgastusan na? Ay agridam ka masag paminsan. Ammo kaluklukwen na ka ti asawam. Maaramid nga ta ni Dave day takada kami, nanang. Duwalaan ti anak yaw. Ngam kurang ti swildo na. Imbag ka dyan mapanagtalon no kasta. Mangup opisina. Ngam kanayon mat nga umutang ka iti bagas. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan abalayan. Ay, wen nga rod abalayan. Ay, itaman pa'y. Inturong siguro ti panawen ken gundaway nga agsarak ta. Tapno may bagak ken ka ti kamali ti anak mau abalayan. Ha? Anya ka di ti kamali ti anak ko, abalayan. Di nasama itad amin aswildo na. Takanayon mat nga umutang iti bagas di anak ko nga asawa na. Kakaasim ti anak ko abalayan. Sige. Taibagak tumanen kan kwa na dayta, abalayan. Imbag mo lang arudan nga agtalon ngam ti mga opisina. Taagbisin mo ti pamilya na. Imbag, taimay kapimasyar dito'y balay. Ada ngamin pa kasapulak una iti kwarta nanang. Umayak ko maumutang kada kayo. Ay, nagsabat kami kan ni abalayan, Berta. Imbaga na nga agtalon ka kanulaangan ngam ti mga opisina. Gaputa saan kanumat nga umanay nga aramaten yu ti sweldom iti pamilyam. Awan lat di na malawlawat dahi bakit. Nagrigat agtalon. Agmalmalem ka anak kakubbo iti kainaran. Angam kasanon ti pamilyam. Ay, agbisin dalakit Nanang, mangandalakit di iti mamitlo iti agmalem. Husto daytan. Angam saan met nga rod. Ay, no awan ti mautang ti asawam. Ay, kasanon. Saanen ang mamitlo amangan ti pamilyam. Ay, kunak no adda mautang ko kada kayo. Saan met ta sermon met tinaganap ko. Inak man laangan. Ay, Dave, pangip-ipanam ngamin iti kwartam aya. Katanya pa ngay. Iti buksit ko ah. Ay, nakababaintiin kalablabidan dita. Abay mayat ti manalaon. Tasaan nga agbisin ti pamilya na ngem ti mga opisina. Agsipod taday tatipod now. Mangup opisina dyan na laing amanugang mau. Ngam kanayon amapan umutang ni Jade nga anak ta iti bagas. Ay sus, sana masapol nga inkapay ilawat dayta. Tapno makadanon iti nalaing amanugang mo baring agnakam. Amaw no sa dino ti pagut-utangan ni Jade. Saan ka de nga iti manalaon? Alaman? Ay sus, nasaysayaat no ni Dave mismo ti pangibagaam. Saan kat ano sa dino ladita? Ni Dave man wano saan. Isumo lang nga isaw. Ay sus, sabali talaga ti kapanunutam. Ni Dave ting kabagbagaan. Saan kat asyak talimpyo ti utak kaw? Sana limpyo day nga utak no di kat nablaw. Di na amo ti dumngag iti pamagbaga. Na, ada ayamat mablaw nga utak. Apay, ada tulang na tamablo ako na. Imbag ta nakaumay kayo, nanang. Mabalin ka di akadwaan nyo basit dagiti ubing? Tain nakaglaba? Unay kat arigat mon anak ko. Manalon lako man tinakiasawaam. Ni nanang mo, dayjay man ang tiibagana. Saan kit den? No rumwar ti asawam, nakadisdisente. Ngam no kautam ti bulsa na awam makargana. Alakit din nang. Kitaan nyo basit dagiti ubing ta nakaturog da. Mapanak aglaba. Imayak, taumay ko kitaan dagiti ubeng. Ngam saan nga aglaba ti papanam. Apay nanang, papanak ko ma. Aramatem ti kawus ko, ajak pa'y inararamat. Tapno di na ka mabigbeg tinalaing nga asawam. Ay, di kay maawatan nanang. Apay ko ma sa anak nga agpabigbig.
Aramata mamati utak mo, tapno di ka mayaw-awan iti tengat aldaw. Anya ka diti kayat yung asawan, nanang. Ingka kitaan no podno tinadamag kaw. Adda kano kanayon nga ilibre ti asawam iti kanten iti asidag ti opisina da. Ingkan ko na! Didak siguro at mabigbig, ta nakawig ka nakasanglasa. Kitaot man po nyo timbaga ni nanang kanyak. Hello, miss. Mabalin ti agtugaw iti asidag mo? Sige laang, bakante mat. Agyaman na. Empleyado ka kadi iti asidag apasdag? Ha? Saan? Adala urayak? Nukas ta. Nagpada ta. Adamot urayak ditoy. Ditoy da ka no nga umay agisnak. Kasta ka di? Isudamot daytan. Ay, panawan ka pa'y Inaksabatan ida. Ha? Ni Dave? Kat adadwa babae akadwana. Nagtugaw tana. Saan ka ang padlaw? Sana ba tamangag ko dito'y ti saritaan da. Bakag, ada ka man dito'y balay na dyan. Apay, sa dino ayate ayan na. Ada ka no biit papanan na. Binantayak dagiti ubeng. Mabayag ka de iti napanan na. Jaklam mo ngam nabiit pa'y matapimanaw. Umuna ak nga rudan niya balay. Maagluto kan taon. Amangan numabayagan ni Jade. Kahit anya pa'y ngay. Amangan no iyuray ko tilutwag. Nga saos, may sarong kamanan ket makimarites kamanan iti dalan. Sino kumangay ti kamaritis ko di tadalan? Ay, kadya ka mo Uray saan mo matngam-am mo ket kamarmarites ma. Nalabas ka man? Saan nga am mo at tao law-lawatan? Si gamit gayam day tamanong George. Yam amok kan katigayim ko. Ni Elaine, kan tinabiit pa boyfriend na, ni Dave. Hello? Napintas ti girlfriend mo, Brad. Nusyakti mo na nakakita kan kwa na. Amangan nusyakti boyfriend na ita. Malas mo, Brad. Shakti mo na nakakita kan kwa na. Iso shakti boyfriend na. Nagdardaras mo tapi manaw jay babae ang nakatugaw iti asidag itay. Akas la agpalpali iyo. Sino a babae, manong? Diyak maten dinamag tinagan na. Agmay-may sa itay. Inasit gak, kat dinamag ko no empleyado ditoy. Ngam saan mat ko na? Ang mga no na isarong laeng dito'y kantin Kumusta tinapanam? Apay akas la nagsangsangit ka. Diyak pa'y amo ti sawak nanang. Di na ko mapay pagdamagan. Maawa at akunti amen. Pudnaw tinadamag kaw, iso anasaer tiriknam. Anya nga ta tinagkurangak nanang. Isagsaganak mo tami nakasapulan ti asawak. Sagbaya mapanagtrabaho. Saan asika ti ayan ti parikot, anak? Ti asawam ti ayan ti parikot. Saan amap-mapnag? Bay amon apumanaw, tadi na matlaang may tad amin akasapulan yaw. Ay ayatak ti asawak nanang. Diyak kaya ta madadaan ti pamilya mi. Nga uray luklukwen na ka. Ikagumaakasaan ang madadaan ti pamilyak nanang. Kasano kuma? Kan adan pangisuksukan ti asawam ken ka. Ading ko, napintas nila'y nagayim mo. Apaya di mo imbagbaga, nga dagayam napintas agayim mo. Di ka mat nagdamdamag. Nabida pa'y anaadaan iti relasyon, kunam samat. Juan, amo ko maakursunadam ta impasyar ko dito'y balay. Nakayawan na kitigayim mo. Damok la nakita, ngam adan na isang sangayan ariknakan kwa na. Awisag man nga ro dito'y balay? Anya nga tatirasunta, tapno maawis mo dito'y balay. Amo kon manong. Ibagata nga ilagip ta ti birthday day dinanang. At damot gayam utak mo, ading ko.
Aday ti banyo ti asawag. Kita at man ti contact number ti agnagan iti Elaine iti cellphone na. Jade! Nabatik ti tuwalyak. Iawat mo man. Mabit laang! Umayan! Darasam tamala daw akon. Aday ka. Nakita ko na. Nayakar ko iti cellphone ko ti numero de dyan babae. Inakontak no saan ang makadlaw. Ayan mo nga nagbayag ka mat. Umayan! Aday na, nakopya ko ti numero ti cellphone ti babae. Inakon ito ti Taliana, tapno saan ang makadlaw. Ayan mo nga nagbayag ka matang. Umayan! Oh, aday ta ti Toliam. Inakmutan isagana ti lamisaan. Tapno saan ka amala daw ako nam. Sige, sumaruno akon. Sinalbag day dya manugang mo. Mabalin la ko maapagtalawak at pagtalawak laangan. Nay, ayaman din ayat ipagpupudutam. Nadamag ko nga ada babae apag mamauyungan na. Ahay, abangan mo no pamadakis laang day ta. Anya apa madakas? Imbaon ko ni Jed ang mapanmang takwat. Isu tinapanan na idikalman. Kahit adda ka day natakwatan na. Nakita ti dua mata na nga da babae nga iliblibre na iti merienda. Imbaga ti maysa kadakwada akaayan ayat na kano tinasao a babae. Ay ti awanan baed. Masapo la magupad day ta relasyon. Kasi may ti anak na. Uray no magupad. Kasanaw no aramiden namanan. Anya ti addang nga aramidem ita. Baybay am kadilatan aluklukon na kati asawam. Masapol nga agtanang nanang. Diyak kaya't amadadaol ti estado mi nga agasawa. No siyak ti sika. Ipungot ko ti babae. Nanang, madi ti iskandalosa. Saan ang maurnos ti anyaman aparikot, babaan iti pudot ti ulo? Ay, diyak man amukan ka. Agdadata lang nga rudan asika ti biktima, di ka pa'y aggunay. Adda na panunot kong addang nanang. Ngam nasaya at dayjay awagas. Saan nga babaan iti pudot ti ulo? Ay, diyak man amukan ka. Ngam no di ka pa'y aggunay. Agbalaw kanton, awan ton ti asawam iti denayaw nga agiina. Bay andak kumapay nanang. Pangaasiyo, tasaan kayo nga agaramid iti dinudursok awagas. Ay, makapasuron ka mat. Inakman laangan. Mabaling ka di akalpasan ti opisina. Kat inta matagpasyar, sweetheart. Okay, nga mabiit talangan. Taimbaga ni mami nga adda ka no sa nga ili mi. Masapol nga adda ak ijay balay inton sumangpot ti sa nga ili. Kasta ka di? Sapay, adda ko mapapananta. Inton maminsan laangan. Naudi kamat ngamin anang ibaga. Nabayag asaan mi anakit kita ti kabagyan mi asumangpot. Sige. Inton Domingo, tawan opisina. Intag pa siya. Wan, sweetheart. Kadwata ka din ni Mercy? Saanen, tadda ka no papanan na. Ag out of town date ta adwa. Agasam, ta out of town date. Una, damo a date ta. Masapol anaragsak. Ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy lakadititad mo kanya kasweldom lakay. Ano, Sam? Adangamin papanan minton Domingo. Napatagunay. Saan mo't nga aldaw ti opisina ti Domingo Intayo ket di makimisa kadagiti ubing. Adda pang ibaunan ti kumpanya kada kami. Adda seminar mi. Seminar iti aldaw ti Domingo? Ay, wan gayam. Apay anala daw ka man na si Mangpet. Adday naramid ko pa iya opisina. Sakbayan agawid ak. Madlaw ko nga minakanayon kamutan amaladaw nga agawid, lakay. Adda ka na yun nga overtime. Kasta ka di? Di ngumatumat nga rod ti sweldom. No kanayon ti panag-overtime mo. Day, nakaumay kayo matbasang. Kibkibinam tabay sa nga anak mo. Idinto ta saklot mo ti maysa. Kaya't kayo nga min ang makasarita tatang. Numabalin,
Pagaw-awirak pa'y kumaninanang. Tainak man padasan ti agbiro kiti trabaho. Kurang amin ti sweldo nila kay ko. Kahit anya ko maatrabaho ti sir ka manak ka. Saan ka di asigod a beautician naktatang? Nalaka ti sumrek itakas beautician. Kan adumot dagiti gagayam kong ada parlor na. Ah, masiguradok akayat ni nanang mau. Basta ibagam nga ikam iti kwartana. Ayun atatang. Masapol nga ikakang takaasimot no agawir. Wen, basta day tati ibagam kin ni nanang mau. Alis ko day chay. Agawiran, gamday tabagimpay ti papintasam. Ayusan ba't tabuok mo, kan nagpapintas ka mait? Ninanangan. Apay, nalaadak ka di una yan. Ay, saan mait? Gamgaputa impamaisam ti mangas asikaso iti asawa ken anak mo. Binaybayam tabagay. Isukat na ka pa yun ti asawam. Sige, tagpapintasak mat nga rod nanang. Ala, inak nga rodon iti parlor apag trabahwak. Amuyo, nangato ti sweldok ijay. Ta high class da ija a parlor. Inrugim ka din ti addang nga aramidam para iti karelasyon ti asawam. Naala kon ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, nanang. Anya ko mati aramidam. Ka-textmate mo? Basta, di kay agdanag. Nga masapol nga agtanang aklaang nanang. Sika ka din day ta anak ka? Pagbagay mo ti pukis mo, kan panakaayos mo ita. Mayat ka di matlaang nanang? Mayat anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawa no makita na kainton sumangpait. Unay ka tagmulagatin. Kagpay sumay. Sige, tagawid akbetan. Ada ka betan nakadwa dagiti ubeng. Sige nanang, kat agyaman na kiti panangaw-awir yu kadagiti ubing. Madamdaman tulaang addan ti asawam. Di na mo nagbaliw ti ayos mo ita. Pimintas ka nga men ang naggapo iti parlor. Agpaisong nanang. Hello, sweetheart. Imawagak ta ipalagip ko ti out of town date tayo itong Domingo. One sweetheart, ngam saan taunay amasapa. Tadapay nasken nga aramidan mi kadamami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkita ta ijay kantin, ha? One sweetheart, agin nuray ta ijay. Itulod mi pa'y ngamin ti nga ilimi, sakbay nga umayak ijay. Okay, sweetheart. Masigurado ka naragsak ta ijay papananta. Sapay ko ma, sweetheart. Damo adik ko naman. O, sige nga, Rod. Bye, sweetheart. Saan nga mo ni Dave? Nga dak iti batog ti tawa, idada inawagan na. Kat nangag ko ti saritaan da. Ag out of town date da ka no. Saan ang mabalinda ito eh? Masapul nga awagak day jay nga Ellen. Hello? Asino da ka di? Miss, sapay ko matasanak ang makaistorbo. Napatag ngamin ti ibagakkan ka. Anya ka di ti ibagam? Kan asino ka? Sakbay nga ibagak tinagan ko, kano asino ak. Kidawak asapay ko ma. Tano kasano ti kinapintas mo. Kasta kumamot ti kinasaya at ti puso. Ha? Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag apakaragsakan tayo. Nga makapasakit gayam iti sabali. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga agsarak ta? Tapno ang kinaawatan ta? Sige, itamat lang. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta. Awan opisina iti Domingo. Ibagam ka ni Ellen nagayim mo. Ta iti day tangal daw, ti pan nakaangay ti palagip ti birthday day dinanang. O sige, taday tati ibagak ken kwa na. Masapul ang makumbinsir mo nga umay ti gayim mo. Isu ti kang runaan na bisita ta. Kasano, no umaymat ni Dave? Umay nga ta, nga uray saan ana imbitaran. Anya ka di panggap mo ka ni Elaine. Adaanan day jay iti kaanyan ayat. Lading itak nga ibaga dito yading ko. Nga maawan pa nagtalag ko ka ni Dave. Pag ko naamot manong. Jack man mo,
Ngam kasta ti mariknak. Kaslasan ang mapagtalkan ti panagkita ken kuana. Rumuar ka kade, anak. Wan nanang, makisinara kak iti pagmamauyungan ni Dave. Saan ka nga tamay sagmak? Nasingpot mo ti panagkitak iti dayja a babae. Saan nga taasing kitab? Saan mat siguro nanang? Kasarita, taibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbang laang. Amangan no makapanda iti ibagbagada a papananda. Inton kuan di na kan sublian. Saan ang mabalin nanang? Uray ko man awan anak mi. Siyak pa'y laang ti asawa ni Dave, nanang. Nakasagana amin nga usaran tayo intong Domingo. Itapay lang. Awaga mong tigayem mo. Tapno saan ang maikompromiso iti sabali. Wen manong, amangan kiti no malagip dati ag-date ka ni Dave. Narigatan. Awagam nga rodin Amangan numaodi ka amang awag kan kuana. Saan darong bang nga ag-date? Kasano no nalpas dan ang nagtulag? Awagam kit din, nading ko. Awan ti adu sa lutsud. Alaman langan. Ngam no da date da. Mahalas mo asim mabang. Hello, gayam. Nakaawag ka man. Ada nga min okasyon diti balay intong Domingo. Sikati kang runaan a bisita. Apay nga italaan nga ibagam. Adda date mi kin ni Dave intong Domingo. Ag out of town date kami. Anya? Kasano nga rodin ti okasyon diti balay? Saan ka di nga iti sabali laangan nga aldaw, gayam? Ha? Mabalin ayamat? Ay, nagsayangan? Sige, taadda pa'y kasarita ka tao. Bye, gayam. Apay tibag nga imbatim dito'y balay. Adamot kargana akawas. Apay a pinakibiyangan nyo, nanang. Para maatag dayta iti seminar mi intong Domingo. Mas daawak. Taapay adito'y pay balay tinangibatsyam. Saan kayon nga agdamag, nanang? Umay kuntulatan alaan intong Domingo. Ay, seminar ka di atalaga ti papanam? Winaw? Ay, kaslang amin inlimod mo, kanibakot mo. Nanang, amo ni Jed nga adda seminar ko intong Domingo. Saan kayon nga agatap? Ay, saan ako mga agatap? No saan adito'y balay tinangikam kadagiti badbadom. Agyaman na, tada ka dito'y nagtulagan ta a restaurant. Ading Elaine. Kasano nga amuna? Kan asino ka? Nang nangag kung tinagan mo, kan nakita kan iti kantin, iti asidag ti opisina yo. Empleyado ka kadi iti asidag mi, tako nam anakit kita na. Apay adi ka nakikita? Sa anak nga empleyado, ta sa anak nga agtrabaho. Adda do nga anak mi ti asawa, katsak ti mga asikaso kadakwada. Kastagayam. Apay nga rod nga inawagan na. Anya ti importante nga ibagam. Rumbang amaamuam daytoy, tapno saan ka mailawan. Mailawan? Apay ko mailawan na. Mailawan, iti saan nga umno alalaki. May salaang ti kaayan ayat ko. Sa anak to mailawan, iti kaanuman. Masakbayan. Saan masapul nga ibuksilak anaimbag, anak ko? Amok nga amom ti kayat ko asawan, no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo ka di iti dayta? Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laang no asino tinang pardaya kanyak. Diyak laang mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay ko maapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at ka di tiriknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam,
Numaamuan da nga adda kasukat da dita pusom. Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Jak kayatin ang makita ti panagrup-rupan na gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo langan iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdek mi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante ijay, Manong? Nasa kanyak ti gayem ko. Ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na. Dalain kayo matadwa no maipapan iti computer. No sigurado lakit di ang maawat kami. Oh, agresign kami adto nga iji opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga adadwa nga i-recommendar ko. No sigurado lakit di dayta, si dadaan na kang agresign iti sigod at trabaho. Jak kayat ang makita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan na pala. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim. Agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Ta saan anasudi ti panagayat mo. Pag ko naam asaan anasudi ti panagayat ko ken ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Sino tinang ibagakan ka nga addan asawa? Apay adi mo imbaga kanyak nga dan asawan. Elaine, jak namin kayat amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko ken ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadata nga dan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Kan pangaasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat kaapapanahon, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa ken anak mo amang uruuray ken ka. Mapanak pa yung opisina intun bigat nanang. Agawid akto iti kamalaman na. Anya ka di pa'y lati nagkurangan ni Jade ken ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak lang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti marignam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumat ida nga isuksukat ha? Ay uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam mait. Asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam. Di nan tumaamuan. Ulitakkan ka, tinalpaskon nga imbaga. Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan iti imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Jak kayat ang makita na ta ni Dave diti ruwar ti opisina tayo. Anya ko man makita na ka? Awan mo't basol mo kan ko, ano? Jak kayat nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Jak ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataara. Imbag lakit din, tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakan ko, ana. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam? Di. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray ko kwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan merse dito'y kantin. Tinasayaat. Padasak man ti mapan agdamag. No addada pay laeng ijay unag. Nag-resign da ka numatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbag lakit din ta da imalisan ta adagos. Wan nga nod. Elaine,
Sapay kumatag na nayon ti panaggayam ta. Tapno agnanayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mat ti panaggayam ta. Sapay kumata maikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Ah? Kunak lakit din no anya itayin ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam, panunutak ana imbag. Saanak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar a maangay. Rason na laeng dayjay. Aniya? Napanan na nga ron no kasta. Idi saan anakisin narak ti babae akadet na kuma. Nagawid ija balay ni Abalayan Carla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya manan day ta chismes. Saan a chismes tapod now? Inunaan ni Jade a binagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Iso asaan a nagpatuloy iti date da kuma. Ay susapo niya. Adda babae ang makidate ko makin ni Dave? Wen, ta nagpamarang abarupay. Agin na sinagsakan no ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton kuan, mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa ditoy. Ket, kumusta mo ti kabarbaro nga opisina yo? Okay laang manong. Agyaman ako na yan. Gapo itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay kuma. Tamataginayon anasaya at dagiti ka opisinaan nyo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kini Mercy? Pudno dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan ara amakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot dayta apa ng patirayok mo kanyak manong. Saan apatirayok tay jaya din ko. Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siya. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod isungbat mo, no damagak aluklukwen nak, manong. Si kamat na may saan nak Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utek ti kulkul ti panunot ng asawam. Unay mo kulkul nga utak nga ibagbagayo, nana. Saan kit din? Limpyo ka ti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae. Kat adala nga ruden asawa na. No nailawan ti asawa, ukudak iti limpyo adalan, nanang. Agpada kayon samat asaan alimpyo ti utek na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudan iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man no anya ti pagbanagan ti kasta galadmaw. Saan nga abakan ti kinasaya at ti kinadakas, nanang. Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan amadismaya no aramidat day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Sino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka. Ta saan ka nailawan iti asawa? Saan ka nagpatuloy iti date yo? Diyak kayat ti mangdadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko. Nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak. Tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma. Tamakasarak ka iti lalaki anasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa. Gapo iti panakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napailaang tinagawidan na. Imbaglakit din. Ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang.
Katagyaman akmatkan ka. Tapinatgam tikid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinnagaw iti kukwa ti sabali. Ammom kaday amasursurun kan ka tinakaikamangam. Naamuan da ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag da bakit? Kasla bigao ti kalawan. Mapabasol mo kaday. No si ka ti babae kat ni Jade ti lalaki. Kat aramidin na ti inaramid mo. Naragsak ka kaday. Nanang, saan to ama aramid ni Jade dayta? Saan pa'y ita? Ngem no baybay am ida akas iti aramidem ita. Ay na, ibagakken ka anak ko. Tao ti asawam. Saan asanta? Oh, nagadulakit din ana sa uyo. Agawid ak man laangan. Rumbeng laeng nga agawid ka. Aramidem ti pagrebengam iti pamilyam. Ay, uwan nanang. Agawid ako. Urasan ti panagawid. Itulod ka ni Jibalayo, Elaine. Kasanon ni Mercy, agmay-may sa kadi nga agawid, manong. Makikuyog ka data. Ngam itulod na ka pa nga umuna. Ah? Imbag man, adda pa yun para tulod ko. Pakaragsakak ti mangitulod kan ka. Katsapay ko ma. Tadinak ka uma. Saan kunto akauma tinasingpet akabsat tigahiyam ko? Agyaman ak iti panangibagam anasing petak. Agpay sumat, manong. Nagasat tigayam ko. Taaddaan itikaskan kakasingpet akabsat. Ala, hintayo nga rudan. Umayan ni Mercy dito ayanta. Nagawid ka din ni Dave, ije balayda. Saan pa'y tanaggapuak ije balay da Jade? Ije ket balay ti inanan ti pagaw-awidan na. Ay, just kaya lalaki. Isungarod nga imbagak, akul-kol ti utak na. Ibaga pa'y lakat ni Jade, maawatan na ti asawa na. Ay, naanos unay ti anak ta. Hala, sapay lakuma, tamakaamiris to ni Dave, kat sublian na ida nga agiina. No siyak ni Jade, bay ako nagtalaw. Ay, di ka man mait. Bakbakitan ka sa bali mo ti panagut-utik mo. Marwam ti lalaki amang pasakit iti asawa da. Di mo isuro ti anak mo iti saan nga umnaw. Kayat mo ka de, amarakrak ti pamilyada. Asino kumamat nga iti mangayat iti rakrak a pamilya. Ngamday jay met alalaki iti nagaramay. Imbag ta si Mangput kan, apay nga iji balay dananang tinagawidam. Ay, mariribukan ak namin. Kayat ko tag maysa. Naragragsak ka kadi ijay, ngam dito'y balay? Saan aragsak tinapanakiyayan dananang? O sige, tayo nakpaagluto. Ado nga ti tao iji parlor. Iso ang medyo naladaw kasi Mangput. Sige. Saan nak nga inapati asawak? Pudno ka di daytoy. Saan nga ta mga alalaang iti tiyempo? Tapno apa anak? Lakay, ada na timpla kape. Umay kag kape. Kape kunam? Wen, makakapkape ak ngamin. Iso ang timpla ak. Umay kag tag kape ta. Nakakaskas daaw daytoy amapaspasamak. Ayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kape kunam? Wen lakay, makakapkape ak ngamin. Iso ang timpla ak. Umay katag kape ta. Apay kastoy ti mapaspasamag. Tinasayaat. Umasideg ka kitayan.
O, apay nga awan gaganay gayam. Ada ka din nasakit kan ka? Ha? Awan, bakit? Ala, agkapita man nga rod. O sige. Ay, wan gayam. Anya ka diti kayat mo nga ilutok amasida. Ha? Kwa, uray anya ditan, bakit? Kaya't ko amin nga ilutom. Simrek ka din iti trabaho tinalay nga asawam. Kapanpanaw na nanang. Mabalin ka di adi yun gurguraan ti asawak. Mas daawak man ken ka. Awan anyaman na ti inaramid ti asawam. Ti kinababaero na. Apay akasta ka. Nanang, saan ang maurnos ti problema no idalan iti pudot ti ulo? Namnamaek nga ulitin naman ng timang loko ken ka. Tadi mo kan iti pagnakman na. Mamati akmat ababaan iti kastengar aramidak. Di nakpanawan wenno isukat ti asawak nanang. Kasta tinasudi nga ayat. Biddot day ta nga imbagam. Ikam iti pagnakman na tapno malidigra. Saan apanang didigra ti ipariknakken kwa na? No dikat panang ipateg tapno agbaliw nanang. Saan ka amawatan? Kasano ko mga agbalew? Agbaliw gapo iti kinababaero na nanang. Agreing ka man iti panagtagtagainep mo, Jade. Imposible ta ibagbagam. Awan ti imposible, no buyugan iti kararag, nanang. Nay, apay akas la sipit ti parot ti subsumaw. Sus, mabalin na silwan ti katindugnan. Anya akas la sipit ti paraw. At pa'y sumait, nagatindog. Ha? Ay, Masurunak man iti kuna ni Jade. Pagbaliwan na kano ti babaero nga asawa na. Ay bayam kadilatta. Ada kan tula ang makibibiyang iti plano na. Apay kumaasa anak ang makibiyangay ket anak ko ni Jade. Kas kumaita. Siyak ti makatulong ken kwa na. Awan mang bantay ka dagiti anak na no awanak. Anyagay nga raw. Anak ken apo kom ti makasapul ken ka. Isu nga raod. At iko maisingasing ko ken kwa na ti patsen na. Ay na, ada panunot ti anak mo. Bayam nga aramiden na ti plano na. Nagpadaan yu lang nga agama. Makapasuron kayo. Kayang, awan ka di ba'y namnama nga agi pagtanto? Saan nga imposible dayta? No makitak lakit di anasudi ti panagayat ti kabsat mo. Masigurado ka napod no dayjay kan ka. Awan pa'y ti amok nga inaram na. Si kalaan. Iti dayjay nga edad na? Awan pa'y? Nariing sa lang ti puso na iti nakita na ka. Nalabas met daytan gayam. Kayat mo asawan. Nakaturog ti puso na. Wan Ngamin, itala ang anakita nga ada pagduyusan na. Saan mo matabanbantayan akanayon ni Manong mo? Ngam saan nga ugali ni Manong ti agi sekreto kanya. Iso wan ko namon tamayat ka. Ha? Manong, ada namnamam ka ni Elaine. Pag kunamat, amang ano nasaya at lang ti panakilangan na ka. Tagayam na ka. Saan man? Kunana, apaliiwan na kakano? No napudno kamatlaang kan ko na. Aramidot ti amin. Tapno ayatan naktigayam mo. Wan, Manong. Nasakit pa ila ang tinakam na dayjay. Gapo iti panangloko kan ko ni Dave. Siyak ti mang punas iti sakit tinakam na. Nasudi ti panagayat ko kan kwa na. Tinasudi a panagayat. Makagunod iti baligi. Sapay ko mga rodadin ko. Itikas di akin nasingpat na. Saan arumbang asaktan? Podno takunam, Manong. Saan ka kadi asomro kita? Aldawan nga nakaida ka pa'y mat. Malaminak. Kan nasakit ti ulog. Ha? Agur-igur ka kadi?
Nanta dapadapon ka man. Ni, nabara ka mo't ngagpaiso. Agoray ka tayo nakmangala iti agas, tagtumar ka. Nadungulat ta ti asawak. Itilaksid ti inaramid ko pa ng loko kan kuana. No sa bali laing a babae. Amangan no pinanawan na kon. Ato yung tigatas kan agas mo. Uminom ka pa iti gatas, sakbay nga agtumar ka. Agyaman na. Bakit? Awagat di kadwak iti parlor. Talumangan nakpay ita. Nay, ada ka pa'y mo dito'y balayaw. Ika pa'y mo nakarubwat. Saan ka di asumrek iti parlor ita? Lumangan nakpay laang nanang. Agurigor namin ti asawa. Agurigor? Abay, ubing aya ti asawa am tamasapol nga ilanganam. Inanang met. Panawakit din agurigor. No si ka nga ti agsakit. Aglangan nga ta di asawam. Nanang, mangag na kayo. Adala ang dita kwarto. Uray mangag na ka. Taos tulaang mo ti bagbaga. Agyaman naktaymay kayo, nanang. Ikan kayo laangan iti pakitsendayo. Ing kayon makitsenda iti para kada kayo kan ni tatang. Ay, ada ka di kwartam di tanak kao. Adda, iso nga rin nga ikan kayo iti pakitsendayo. Gumatang kayo matan iti naimas asidaan nyo kan ni tatang. Agyaman anak kao. Nasimpet ka talaga. Oray may sa ti anak ko ano kasken ka. Ay, si kamot ti masabat ko, abalayan. Papanam ka, day. Inak mama makitsinda. Inikanak ti anak ko iti pakitsindak. Manipod inaw-awer ko dagiti ubeng. Tsakpay ngamin nagpalpalingkay. Ay, kat, asino nga'y tinangawer ka dagiti ubeng, abalayan. Saan gayam asimrek ti anak ko, tabantayan na ti masakit nga anak mau. Anya? Ay, masakit ni Dave, abalayan. Wan, abalayan. Iso anaglangan ti anak ko. Ngamno nga tamat ti anak ko ti agsakit. Aglangan nga tamat ti anak mau. Ay, Jack amo, abalayan. Mabalin siguro, kasta? Ay, awan lat amaok. Siyak siguro ati ayabanda ang mga sikaso iti anak ko no agsakit. Ay, sapay la kumaata saan nga agsakit, abalayan. Yadayo kumati apo, ti panagsakit na. Nay, kunak manunapan ka nagawar. Hada ka matay. Ne. Hada pa'y awit mo. Inikanak ni Jade iti itsindak. Saan asimrag tabantayan na ti asawa na nga awanan baen. Ay, apay abantayan na. Apay, pumanaw manan. Aggurigor ti lokaw. Ay, bakit? Ikadim-kadim tiguram iti manugang mo. Sana nasaya at dayta. Nasaya atak no nasaya at ti tao. Ngamno kasjay ay kagurak. Ay, apay. Kasta kaya. Nasaya at kaya, iti padam at tao. Tumas. Kumusta ti asawam balasang ko? Nabara pa'y laang nanang. Ngam nagtumaran iti agas. Ay, imbaga ngamin kanyak ni abalayan nga agurigor. No saan latabo mabati gurigor na, ipan ko niti ospital nanang. Ay, sapay kumaa, tadenggen na ti agas. Ay, saan ko man amasapol nga ipan iti doktor. Bareng ananang. Ipagnanan samat ngamin ti gurigor. Uray di karuba tayo, aggurigor ka no. Ay, wen nga rod ka no, balasang ko. Alaman nga rod, tayo nakitaan iti kwarto ni Dave. Kumusta kan, anak? Saan kan anak katrabaho? Uray ti asawam, naglangan adina oras. Nasakit ti ulok, nanang. Malaminak pa Imbag tanasing pati asawam.
Uray saan ka, anasayaat kan ko ana. Uwan nga rod nanang. Ngam ti katugangak a babae. Madlaw ko nga dagora na kanyak. Saan mo ang mababalaw jay tao? Ngamin, anak na tilinukom. No apay met ngamin akas jay ti jar ti katugangak a babae. No awan ti inaramid mo amaday, anak ko. Awan met ti madamag na. Elaine, awan ka di pa'y sumbat mo iti bagbagakan ka. George, ikan na kumapay iti sumagmamano akan ito. Sa anak nga agapapura, Elaine. Kasta tinasudi a panagayat ko kan ka. Makaurayak. Aging ga asilulukat deta pusom para kanyak. Agyaman ha. Ngam ipanamnamakan ka. Asaan ka anarigat nga ayatan. Kasta ni ayat. Numaminsan. Agrusing akas lamula. Mabalin mat amalaylay no pilitan. Basit na ang akan ito ti urayan. Masigurado nga agrusing day ta ibagbagam nga ayat. Saan ka kadi amapan ni Jebalay da Dave? Amangan no saan pa'y asumrek ita ni Jade. Ay ket ingkalata takitaam no saan na sumrag. Naimbagan nga tanti pasyente na. Kasano nga'y amaamuam no di ka met mapan. Ingkalata met tawan met ti aramidam. Ay, just kay. Agpalailang kumamot da tao sag paminsan. So, noin ka met lang makimarites dita. Inkalangin ni Jebalay da, makatulong ka pa'y. Sa anak mo't akatulong. Noin ka makimarites, di da ka maikan iti pakitsendam dagiti padam ang marites. Naimbag tayo may kayo, nanang. Kitaan nyo ba si Tagiti Ubing? Taipan ko ni Dave iti doktor. Adamot ng rimwar arashes na. Ay, kaanya pa'y ngay anak ko. Ipan mo Hamaganoan niya daytan. Agyaman nak, nanang. Inak pa'y mga yab iti tricycle apagluganan mi. Ayan ka di dagiti ubeng. Nakaturog da pa'y laang. Pakanan yun to ida no makariing da. Nakaluto akmutan. Ay, wen anak ko. Ingka ngarudan mangala iti pagluganan yaw. No apay mo't anairan na kaawan ti lumabas at tricycle. Adada siguro ija paradaan Ingka lata ijayan. Ibagam adagasin nyo ti asawam. Ay, hanya nga taday to yan. Di mo't lama imbaganan. Sana siguro kaagasan ti itid mo para gurigor Agmaymay sa kamot dito katrem. Napanan ka din ni Jade. Napan gimatang iti agas na. Apay anak ko, anyat imbaga ti doktor. Nadinggi ak kanunanang. Dahit amat ti resulta ti laboratory. Ay, naimbaglaangan tainyag nakangarod ti asawam dito oy. Ay, nadinggi kamot gayam. Uwan nga rod nanang. Isumot lagayam managsakit ti ulo. Tibagbagi ka. Ay, makitam itan ti kinasingpet kan kinadungo ti asawam. Nanang. Pagpanunutam dayta anak ko. Iso asaan mo kuman alukwan pa'y ti asawam. Nanang. Saan kumapay dayta ti pagsaritaan tayo? Nakapsutak unay. Ay, maturog ka nga rudaan. Ang agpanunot ka anaimbag. Saan ka kuman nga agaramid iti pakasaktan ti asawam? Anaimbag. Saan mo kuman apagladingitan pa'y di asawam? Nanang. Saan kay kuman atumanagari? Maturog ako. Ay, naturugan ti anak ko.
Ay, sapay la ko ma, tagbalbaliw. Tapno di mo't kaase, dyan nakaan-anos nga asawa na. Day, bakag. Inyawid mo matan dito balay dagiti ubeng. Wen ata kailiw na kano ti agpasyar ditaw eh. Kailiw na ka siguro ah. Ah, ayawan gayam. Apay ni Jade, napan ni Jay Parlaur. Impan na ni Dave iti ospital. Saan abo mabatigurigor na. Kan adda nalabasit iti kudil na. Nene, apay ngay. Ay, kaano pa yan nagkurigor? Jakam mo. Kaasi mo dya anak ta nga agdandanag. Kan mga asikaso iti masakit. Ay na, kaasi da adwa ah. Masakit ti maysa, kan agbantay mo ti maysa. Sapay ko ma, tasubadan mo't ni Dave ti kinasingpet ti anak ta. Ay, bareng numakonsensya. Ada nga ta konsensya dayjay. Si kamat, adaya mo't tao nga awan konsensya na. Amang ano ni Dave daytan. Na. Isu akasursurun ka. Gayam, kita agman analaing tarupa. Ni, apay gayam. Kasta unay ti panang matmat mo iti rupa. Kit-kita no nanayunan ti make-up mo. Ngam saan mat gayam? Apay anaranyag ita ti rupa, ha? Kaslaman, pimintas ka unay. Ah? Ay, kunaknoan niya itayan. Mangrugi ka man ngatan amang rabak. Saan na ka mang rabrabak? Mayat ita ti aura ti rupa. Kastoy saan no ikatan ti anyaman asakit tinakam. Lipatan dagiti napalabas kat mga barwanan. Kaya't mo asawan. Awanan sakit, di ta kaunggam. Kaslakastan gayam. Linipat ko amin asakit tinakam ko. Agpayson samatay ko nada, ati ayat kat makapabagtit no maminsan. Ah? Makaparagsak. Ngam no maminsan mat, saam tiitdan na. Pudnot ako nam gayam. Adda agbalin adakas gapukan ayat. Adda mat agbalin anasayaat gapukan ayat. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso ti gatangak. Sana ka mabisin. Awan di kayat ko akanan. Kasano nga rod apumigsa ka, no di ka mangan. Mga anak to. Kayat ko pa iti maturog. Uminom ka pa'y nga rod iti imbaga ti doktor nga inumam, tapno saan ka ama dehydrate. Ano sam nga inuman? Bakit? Agyamanak iti anos mo. Ar-aramidak amin dagitoy, gaputan na sudi ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko ma. No saan ang nasudi ti impayo ko kan kang ayat. Napakawan kan lakay. Aramidak ka di pa'y dagitoy, no saan ka napakawan? Naggapukan sabat iti ospital abalayan. Kumusta ni Dave? Ay, nadingge ka no, abalayan. Isumot lagayam nga darashes na. Apay nga tamat ang nagdakkel ti tao. Ngam abakan ti kagatlaang tinagbasit alamaw. Awam maangipin da. Awam pa'y tulang da. Ay, saan ko amasong batan dayta, abalayan. Mabayagan da nga ron iti ospital ano kasta. Ay, nalabit. Nakapsot nga men di anak ko. Kan di na kayat timangan. Apay ngay, adi na kayat timangan. Nauma ka day ni tiin napaw. Sige. Panawan ka pa'y abalayan. Sige. Tama pa anak ko, hindi tabalay. Sumbatan nakmatan Elaine. Napuno ti panagayat ko kan ka. Nasudi ti ayat nga edat-daton ko kan ka. Mamati ak iti dat-daton mo nga ayat, George. Madlaw ko ang nasudi ti panagayat mo. Numamati ka. Apay nga ron, adi nakpala sumbatan.
Sumbatan kan, George. Agpaiso ka di tinanggag ko, Elaine. Pudno. Sapay ko matadinak tulukwan. Pulos adi kan tulokwan, Elaine. No kayat mo, agkalay sa ata adagos. Tapno mamati ka, iti idardarirag ko nga ayat. Kalay sa adagos. Aguray tapay mat, Ay ayatan ka unay, Elaine. Kat nakasagana ak amang ikalay sa ka. Apa yan, Manong? Nakita ka asumungad. Nakangirsi ka mo't sapay agmay-maysa ka. Uy, sabadin samot tan Maragsakan ak. Ta sinong bata nakmatlangan ni Elaine. Ha? Sinong batan na ka ni Elaine? Ay, kunaklakit din no anya tinapasamak mo. Ngamin, nakangirsi ka. Ngamawan mo't kadwam. Oray anyat ibagbagam dita. Basta, dakamin ka ni Elaine. No kasta, matuloy matlaangan di kayat kong agbalin nga ipag ko. No kayat nalakit di. Agkalaysa kami na dagos. Wen amanong, saan kayo mat nga ubing? Tapno itantan nyo pa'y lang ti kalay sayo? Sigurado, sikat maid of honor na. Mapadasak pa'y ti agabay. Sakbay asyak ti agbalin a bride. Awan sapay mat tinagaram kan ka. Di ka man? Apay nga awan ako nam. Kat no awan pa imay dito'y balay ang nagaram kan ka. Addan to Nasabat ko ni abalayan, Carla. Imbaga na adinggi ka naw ti sakit ni Dave. Kinalabit, amabayagan da nga ron. Iya ospital, no kasta. Di nakalupay kaya timangan itin na pa, uy. Nauma siguro. Di ka man matabakbakitan, anya na uma. Masakit, iso adi na kaya timagan. Saan anauma? Kun kunaklag mata. Ay, saan na nasaya tarabak na ita? Ay, nabakit. Panunutam mamadagiti sao, akayat mo nga isawang. Adun tilangan dang agpadpada. Ay, maimbagan tumitlang at imanugang ta. Ay, kitno kasta ti mapasama kay kinagsayaaten ngay. Makatrabaho dantun adwa. Maimbagan pa'y nga ta. Ay, sus. Di ka man nagsasawi ti kasta. Nang runa no dengdenggan ni abalayan ken ni Jade. Nagdamagaklaang mait. Ngam saan na nasaya ti kasta sa lutsod mao. Kayat mo ka day. Ano si kati agsakit? Kat kasta mo ti sa lutsod daken ka. Kayat mo! Mabisinak. Ikan ako maitik. Urean niya laditan amakan. Bakit? Ha? Mabisin kan? Kaya't na asawan. Mayatan tiriknam. Sapay ko ma. Nabayag basitan dito gurigor ko kahit. Sige nga ron tamahan kan. Barang pumigsa ka. Uwan bakit? Ikarigatak. Tapno maimbaganak. Masikuranak matan di ospital. Sige lakay. Mangan ka nga rudan. Uwan bakit? Ala, may kan. Mangantan. Nabsugak pa'y. Sika ata di ka nang naan. Italaang amarik nam tibisin mo. Uwan bakit? Masapol nga umimbagak. Tapno makatrabaho akmatan. Kaasi ka mat bakit? Apay ko maakaasi kat sa anak mo't masakit. Naku naktikas ta. Gaputa adon ti sakripisyom para kanyak. Bakit? Kumusta nga tabat ti manugang ta? Ay, di pa nga ta naimbagan. Nagawid ako man ano naimbagan. Ay, inka man mat makidamag kiniabalayan no kasanon ni Dave. Apay no si kanti mapan. Masadutak mat amapan ni Jabalayda. Ne, itaman pa'y. Saan ka de achismes ti paglaingam? Ay, depende ano anya ti saritaan. No chismes. Naparpatak ka pa'y nga miti alas 4. Ngam no maipapani ti manugang mau. Kasadut mau. Ay, imbag, ta nakaawid kayon manipod ija ospital.
Imbayak ad agos, idinadamag ko nga da kayon, anak ko. Wala nang. Makapasiko rin yung ospital. Ay, yaman ka ni Apo. Tanaimbagan kan. Ay, napanangay ni Jade. Inawagan da ijay parlor. Apaman na nakasangpot kami, nanang. Ado ka no ti tao ijay kahit. Ala, sapay ko ma, taso papakam ti kinaimbag kan kinasingpet ti asawam. Wala nang. Nakaamiris akon. Saan kon aliputan ti asawa? Nasaya at nukasta, anak ko. Ay, maikat mo't siguro ti suron ni Abalayan Berta. No makita na anasaya at kan iti anak na. Ikarik nanang. Agbali na kon apagwadan nga ama kan asawa. Nasaya at nukasta. Sumaya at ti panagbiagyaw. No saan nyo alalaukan iti linuloko ti panagbiagyaw. Agkidawak manan iti pamakawan kini Jade nanang. Apaman asumangpet. Nabannog ka di bakit? Uwan gayam, saan pa imot ngayon sangpet ni nanang dagiti ubing? Madamdamalaeng at dadan. Kaya't namin dagiti ubing ti mapan ijay, taado ti bayabas iti arubayan dananang. Bakit? Kaya't ka makasarita? Agsarsarita tamatan. Ada ka din napatag nga ibagam? Napatag unay ti ibagakan ka. Gapo iti kinasingpet mo. Nga oray, liniputan ka. Nakaamiris ako. Bakit? Gapo iti kinasudi ti panagayat ko kan ka. Iso nga inaramid ko ti pagrebengak. Ikan na kumapay iti panahon ko. Amang ipakitakan ka. Iti kinapudnog. Agbalbaliw akon. Bakit? Si kalaangan ti ipamaysak iti biyag ko. Agyaman ak unay, lakay. Mercy? Kumusta kan? Ha? Dave? Siga ka di dayta? Uy, apay anak ko tungkan. Kagap-gapok ngamin iti sakit. Karurar ko iti ospital. Itala nga sumura ka kiti trabaho. Kasta ka di. Wingayam. Kaya't ko nga ipadamag kan ka. Nga umadanin ti panagkalay sa damanong ko, kan Elaine. Kasta ka di. Idanon mo man nga rod ti panangkablaaw ko kadakwada. Ha? Kablaawam ida? Saan anasakit tinakam mo? Mercy, adda karbangan ni Elaine nga agragsak. Idanon mo matanti dadawat ko iti pamakawan na. Nakulaapan ti panunot ko iti. Iso anaaramid ko dayjay. Dave, pudno ka di ti mangmangag ko kan ka? Pudno launay. Nakaamiris akon idinagsakitak. Dinak binaybayan ti asawak. Liniputak. Ngam, dinak pulos sinitir. Nasingpet unay ti asawak, Mercy. O sige, dumanon ti panangkablaaw kan ti dadawat mo iti pamakawan kan ni Elaine. Ada ibaga kada kayo, Manong, Elaine. Anya day jay gayam. Iti ipapan ko iti town, nasabat ko ni Dave. Imbaga nga umadanin ti kalay sayo. Kat saan nasaktan? Jak ni namnama, akas di ti imbaga kan reaksyon na. Anya ka diti imbaga, kan reaksyon na ako nam. Kablaawan na kayo kano. Kan agkid-kid daw iti pamakawan kan ka, Elaine. Kuna na laang day tang agkid daw iti pamakawan. Madlaw ko anapod no iti imbaga na. Inamin na, anakol laapan kano ti panunot na. Ngam ita kano kat nakaamirisan. Tanasingpet kano latangamin di asawa na. Si papakawan kadagiti nakabasol kanyak. Nulakit dumawat iti pamakawan. Bakit? At iti sweldok. No kayat mo,
Intayo agpasyar ka dagiti ubing iton bigat. Agpaiso? Ay, aguray ka man. Nagdakil mo tanto yung nyawat mo asweldom? Bakit? Awan naksay iti dayta. Idi, kagudwala ang tititid ko kan ka. Dakil mo't gayam ti sweldom, lakay. Kuha bakit? Uwin, nagpaiso dayta. Gudgudwak idi. Ngam ita, da kayo langan iti anak ta, ti pakaipayan na. Agyaman ako unay, lakay. Agsipod ta pagwadan ka nga asawa. Karbangamit amasubatan, iti kinasingpet. Nini. Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka, Joy? Aginawa ko na, Aldrin. Ha? Wan, kayat ko timangan iti mangga. Ngamawan matigatang ko. Ingka man gumatang, tamakapang panganak at talaga iti mangga. Ay, awan kwartak. Makapang panganak nga rod iti mangga. Kayat ko tinaalsam. Ingka man kita iti suka iti kusina. Taday jay langan ti inumam. Anya? Naalsam mo't laday jay. Di day jayan. Aldrin, kayat ko ti mangga. Ingka tumawat ka ni nanang mo iti igatang mo iti mangga. Awan kwarta ni nanang. Isungawan inted na. Sapay nagado ti kayat ko akanen. Kayat ko pa iti agsida iti pork chop. Awan nga rod igatang ta. Agsida ka langan iti saluyot. Taiso ti ado iti likodan ti balay. Libre pay. Diyak kayat ti saluyot. Awan maramidan ta. Tawan nga rod kwarta ta. Anya matan. Ingka aginaw, Joy. Anyat araramidam. Nakatugaw ka lang dito'y balkon? Ha, apay, day talaka di mga diamom nga aramidan? Ha? Sige, nanang. No, apay ang nagisangput pay lang ni Aldrin iti sa bali pay ang mapakpakan dito'y balay. Naimbag kumamot no makatulong iti trabaho. Sige, nanang. Ina ko naginaw. Rumbang laeng. Awan katulong mi dito'y balay. Iso asika ti aginaw. Inungong tanak manen ni nanang mo, Aldrin. Kapay, itian niya aga po. Sana kla nakapaginaw adagos. Ngaminong tanakon. Anya? Paimanta kasaritak ni nanang? Saanan? Amang ano adada nga agungat. Bayam ta kasaritak. Nasayata da kayo nanang. Apay nga inungong tanyo ni Joy? Tanagipulong gayam kan ka. Hoy, Aldrin, no saan ang makaanos? Pumanaw langan dito'y balay. Apay ka diya kagura yun ni Joy? Gapaw tagpada kayo asadot. Katsika, anyat araramidam iti inaldaw. Mapan ka laang makibilbilyard. Di ka pa'y magsapul iti panggadam. Awan nga rod masapulan na panggadan. Apay, kika di trabaho ti mangsapul kan ka? Engkag sapul iti panggadam. No kumata di kasadot nga agadal, nalabit ang nakalpas kaitan. Kat nalabit nga damot natalgad a panggadam. Makauma kayo, mat. Pumanaw kami man langan dito'y balay. Ala, pumanaw kayaw, kat makaamu kamatan iti biyagyo. Kardo, kumusta nga tamatan ni Joy? Diyak makontak ti cellphone na. Saan asyak ti pagdamagam iti dayta? Tagburklaan ti darak. Awanan bibiyang ko iti sukir nga anak mo. Anak mo pa ila ni Joy. Isu atulungan ta kuma. Kasanong agnakam no panoy nuyam mat iti aramid na. Agasam dayta. Imbis nga agadal. Ngam nakitaraykit din iti awan serbina a tao. Oray pay, agda nagaklatakan ko na. Amang ano mabisbisinan ti anak ta. Nasaya at mat no kasta, tapno makaamires. Kadyak kayat atulungam ni Joy. Tano aramidam dayta. Dosaan ka. Anya. Hello? Hello, Tita Edna. Nakaawang kayo man? Juan, Ana.
Nasarakam ka din no sa dino ti ayan ti gayam mo, iha. Wan tita, ijay balay ti boyfriend na. Amom ka dino sa dino. Wan tita, imbaga kanyak ni Joy ididinamag ko. Mabalin ka di ako yung nak iti balay di boyfriend na. Sige tita, ibagayo laang no kaano. Basta awan klase ka. Sige, iha. Katagyaman nak. Bye. Naimbagpay ni Ana. Tanagakat nga agadal. Ngam ni Joy. Sakit ti ulo. Anyamot na ito yung makaranta, Aldrin. Sana ka komportable dito eh. Kalapag ti pag nagdanta. Sakit kataltalunan pa eh. Naimbag ditoy, tasan nga gabang. Awan agnana dito'y kalapaw dangkal kalaw eh. Iso ada talangan. Ngam, Aldrin. Diyak kayat dito eh. No di mo kayat? Agawid kalangan di balayo. Apa eh? Saan na ka din nga ayatan? Takas tati bagam? Kunang matasan ka komportable ditoy. Di agawid kalangan di balayo. Ay, saan? Ay, ayatan ka. Kat di ka kayat apanawan. Nasayat no kasta. Ala, nagluto kan. Mabisina kon. At dain nalatabagas kan sida ni Jabalay. Day dyan ti ilutom. Sana bale, tadamot kaldiro ditoy. Gan asidag ti pagsakduan iti danom. Diyak mo ti agluto iti kayo. Ala, gisagana mo ti ilutom. Ta siya akong ti agpasgad iti kayo. Nagmayat matgayam diti kataltalunan. Nga oray kalapaw laang daytoy ayanta. Ngamin, presko iti mata. Pasig aberde ti aglawlaw. Nasayat mo ta magustom gayam ditoy. Naimbag ditoy. Tawan ti mangmangag ko a sermon. Sabagay ah. Ala, maturog takit din. Mayat ti maturog iti kasto nga oras. Ayan, sabagay, oray siya. Kaya't ko mati maturog. Ala, nagilatan. Maturog takit din. Nang runak at mayat ti angin. Medyo nalamis. Ay, wan nga rod. Sagoy piyapanak at talaga. Imayak, tao may kaawisan, Aldrin. Mapantama kiburas iti lubyas ni Nana Carmen inton bigat. Agburas iti lubyas? Wan, kuna namang kita kano iti kadwa ka. Iso analagip ka. Dagasan tamatan dahil yung kan andoy. O sige, umayak. Sige nga rod. Masapa ka inton bigat nga umay ah. Wen, masapa akto. Ala, ka nagtrabaho. Tapno di ka maladaw, Aldrin. Sige nga rad. Agawid akto inton aldaw. Isong agluto ka. Wan, ala, ingkan. Sapay masaduta ko mga agtrabaho. Ingkakit din. Agtrabaho ka. Tapno ada igatang ta iti kananta. Ala ah, agawa am ti agpuros, Aldrin. Agtugtugaw ka matlat taditan. Amangan no makita na kanina na Carmen, kat agungat. Nagparamot ngamin. Saan na bale ah? Nakakalugong ka iti silag. Ala, ituloy mo ti agtrabaho. Sige man langan. Aggagat ka. Tapno makaulit ka manan ang makitagad ditoy. Tano ipakita masadot ka. Ay awan ah. Saan kanton ang makaulit? Unan, ituloy kong ti agtrabaho. Agawit tayo na mapanmangan, Aldrin. Agsubli tayo unton alauna. Wen Pedring. Ala, hintayo na. Tapno di tayo maladaw. Sige. Di ka maladaw ah. Rumbang nga alauna. Ada tayo dito'y garden. Wen, sa anak to amaladaw. Hoy, Aldrin. Apay ang nagilad ka matan. Ingkan iti trabaho ma. Maturugak langan. Nabanugak ita ang nagtrabaho. Saan ka nga rod nga agtrabaho? Ag half day ka? Wen, kayat ko ti maturog. Ngam sayang matimat gadam ita amalam. No bigat to manan na. Ala, tamaturugak bay. Di kan sumanaw. Dito'y gayam ti balay ta Aldrin, kabsat. Si kakaditi inana? Wen. Siak, Mrs. Apay, asino ka? Kan
Anya ti masapul yaw. Siya ti ina ni Joy. Kat ni Ana day ti kadwak. Gayem ni Joy. Kayat ko asarungkaran ti anak ko. Isa nagpakuyog akin ni Ana. Anak mo gayam ni Joy. Ay, awan dan dito balay. Pimanaw dan, tadi na kayat ti kanayon ang masirmunan. Napandanag na eden ije kataltalunan. Anya? Ay, binaybay ak idan, tapno agnakam da. Di da kayat ti paisuro. Jay anak mo, no ibagak nga aginaw, nakamisuot. Apay, kas jay ka ditin sursurom mi jay anak mo. Isuan na saya at matapimanaw dan ditoy. Tadikat isupay apakpakanan. Anya? Masurunak kadakwada. Nagpadaan da nga awan amuna. Awan pa'y pakaay-aywan kadakwada. Kapsat, sa dino atalon ti pakakitaan mi kadakwada. Kayat ko ida amakita. Sige, dumngeg kayo ta isurok kada kayo. Daydayang tita Edna, makita kun ti kalapaw. Ay, medyo aday umat gayam ti kalapaw nga ayanda. Hay, maanusan ka din ni Joy tagnood dito eh. Nagadayo. Nga rod. Anya matanday di agayam ko. Tanagsardengkit din iti panagadal na. Kat simurot iti boyfriend na. Naimbag kapay, Ana. Tagtultuloy kalatta iti panagadal mo. Wan, tita. Adda anak mo't iti boyfriend. Ngam nagagat kami nga agadal. Ngamin, adda arapaap mi iti biyag. Kasta tinasayaan, iha. Ituloy iti agagat nga agadal. Tapno mas nasaysayaat to ti masakbayan yo. Joy, kumusta kan? Mama, anya ti kandayo dito eh. Dito'y ti pagnanaadan nyo. Ay unay kan, Joy. Maanusam ti agnaad iti kastoy akalapaw laeng. Anya ko ma, naragsakak mama. Ngamin, kadwak ti lalaki nga ay ayatat. Ayan ti boyfriend mo. Adda di taunag, nakaturog. Anya, abay, awan trabaho na. Nagtrabaho iti agsapa. Napanakiburas iti lubyas. Ngam nabannog ka no, iso asaanan asimrag pay. Iso aday ta, naturugan. Ay, awan nasaya at amasakbayan nyo no kastalaang, Joy. Agawid ka ni Jebalay, kat ituloy mo ti agadal. Naragsakak dito mama, takadwak ni Aldrin. Anya? Ikandak langan iti kwarta, no kayat da katulungan mama. Tadyak kayat ti agawid iti balay, no jak kadwa ni Aldrin. Ada kwarta ka inted ni mama, inikanak iti 5,000. Ha? Nagsayatan? Uray saan ako nga agtrabaho, ayos lata. Agtrabaho ka kumalatta, ah? Saanin? Saan na bali? Tadamat deta inted ni mamam. Agtrabaho ka latta, Aldrin. Iti kasta, saan ta ang maawanan iti kwarta? Nang runa kat agdadagsan akon. Kasanon nga, iti panagpasngay ko. No agpasngay ka, ingkanto agkid daw iti tulong ni mamam. Imposible di nakatulungan. Anya? Wala, bak nang kayo mat. Isu at tulungan na tanto ni mamam. Ay, jak amo nga agnanaid gayam da Aldrin kanti ka din nanay di kalapaw ko. Manang loreng. Ay, uray siyak. Jak ambaw nga ijay gayam tinapananda nagnaudan. Di na dahil dati kandado ti ridaw. Ti jak pa'y kayat. Saan daman lang nga impakada. Anya? Ay, una yan dagijay atat tao. Tadi daman la nagpakada. Apay nga pinapanaw mo iday di balayaw. Isuda tinagdisnudo apimanaw. Ngamin, di da kayat ti kanayon a masirmunan. Apay nga minakanayon mo ida sirmunan. Masurunak nga road. Tawan lang nga rodan ti trabaho ni Aldrin. Ngam nang isang patpaylaeng iti babae. Anya nga rod ngay.
Ano sama? Ta anak mo mat ni Aldrin. Ay, Jack makaanos. Inak man ida kasarita. Sige, kat bagbagaam ida. Da kayo mat nga mangkal. Jak magustuhan ti naramid yaw. Di kayo man lang nagpakada, ngam nagnaid kayo dito'y kalapaw. Masadutak ngamin na mapanpaylay di balayo, angkal. Nukastam la asadot, Aldrin. Awan lat amokaw na sumayati biyagmaw. Anya ka diya talaga ti bagayo. Taymay kayo, angkal. Umay ko ibaga, apalagdaem to'y kalapaw. Tapno inton pa nagbabagyaw, saan to ama itayab ti atap na. Anya? Da kayo na. Amo kaya mo ter ramidak. Ingka mang patpat iti kugon. Ta isaw ti pagatip mau. Jak kabalan nga ramidan day tangkal. Ala. No di mo aramidan, makamukang araw. Agawid kami to'y di balay. No pa nagbabagyo, angkal. Ay. Sikan ti kasasadutan iti amin asadot, Aldrin. Adto yun ti suldo ni Aldrin iti panagpurdiya na, Joy. Awata mon. Agyaman na, Pedring. Ayan ka din, Aldrin. Napanangala iti pakpako, iti igid ti karayan. Laukan mi iti kamatis. Siguro, paumayan day jay. Taitay pay aldaw anapan. Ay, Joy. Imbag man tamagustuhan ni Aldrin. Kat sadot a tao. Ay na. Ada pa nagbaliw ti tao, Pedring. Sabagay Ala sapay ko mga rod tagbaliw. Joy! Ay, ada ni Aldrin. Garang gandyang ka matababayan niya. Nay, apayin, tinong pamatan, Aldrin. Nay, apayin niya tinanog na, Aldrin.